Langpher Riso Nimso Ateran mate chihek pen LRNA lapen Usuka asong atum chelangpet pen kedamtang Chiti niphai 15 arni pen social media along kachethangplo MLA Bidya Sing Engleng Otlangno Lamki aputhak longri asar along gosor pidamlo lapen Langpher Karbi Hemtun along chohang pen pini anta vangvedetlo. Engleng asangho abang kesodet ajok lasi longri asar akehai Joyram Enghi pen Phre niphai 5 arnisi hotpon thulo. Lasi laso arni abangke anuttin ahamphang asong ta nangchetongdun lapo pusi choningri ponlo. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Alongri arlo le pusta choklo, thedak ke hima longri pinaklo, lasi netum Nijang Karbi Anglong pen kevang longri 12 pen ladak nangkachetongdun nangkok abangke lahelo, athe lapu dak longri asar pathelo. Lasi laso longri asar along kosor mohet sitame than ponlo. Lasi mohet kethan along sitame dak ke kosor lengdet aphi case chipi chok tho pine tho labangke chok chipi angdenglo. Lasi nelitum ahin pen abangke mohet ta ningje ponlo, lasi laso case abangke chokche pulo pen neli ahin, neli longri asar isi longri asar sitame neli ke Nijang Karbi Anglong, apu West Karbi Anglong alongri asar lapen dak East Karbi alongri asar mo te dak hima asar alongri along, alongri asar aphansi kosor kepilo. Lasi nelitum ladak nangkedun pen nelitum ansi along sitame social media along theklong, rong asar hamphang atum aphan choningri lahelo, athe dak ke netum pen ingsaiji, netum pen ingsaise laso abangke itum angbong si jong nangnelo pusi neli ahin pen choningri kangji. Athe ladak ke aron ke isivet, athe Nijang Karbi Anglong abisar aron belek, Nihang Karbi Anglong abisar aron belek pu dak vangve. Athe vangve alam ai pulo non Karbi customary law along ke nanglitum rong asar atum appointment nangkipi long ta aron ketok ke West Karbi Anglong, East Karbi Anglong along sita homan si ketok. Apotsi homan lo pulo tangte nelitum ta ladak longri asar dokok, apotsi longri asar kosor dengdet pen abangke alangli dak inutvet pulo tangte nelitum kacherapdun abangke nangsot. Lasi laso kacherap alogot abangke neli ahin pen choningri lahelo, athe dak Nihang along kedo rong asar hamphang pen kechenglok, dak kadokave hamphang social media kedo-an atum sitame lason kechokche along, non social media along klangdet lapen Karbi hamphang along mane isi akrim kethur ason mane chilchak nodak, lang nodak, pirthe eso isi pen nahok ta eme kecharang krak avedet along. Ladak ke komane abangke matha tahai je political aphan puai-hedet pu, nelitum ahin laso abang ave. Ladak ke komane ke political amonit tahai, komane ke dukvok tahai, komane ke plang-o tahai, komane tangka do tahai. Sita aron ke homan apotsi nelitum abangke kangsaiji aphansi kevanglo, lasi pini labangso kangsaiji along sitame vangvedetlo, vangvedet pusitame nelitum angkrak pen mata birta along thu abangke sodet pulo, lasi labangso sodet pusitame chok, sitame nelitum pini ladak maiphu malomso aphi pen apor hot thupo, arni hot thupo, mo halaso maiphu apor arni kehot along abangke neli ahin pen sitame sodak kachoningridun lahelo, alangli Bidya Sing Engleng, alangli inut arleng kesar, meheno akam keklem nangji aron kalilo pu along, alangli laso keklemdet abangke neli ahin pen sitame chokche puthiplo, lasi labangke nelitum hamphang pen abangke longri 12 pen abangke labangke Karbi Anglong arat do-an atum sitame matha nangneje, ladak ke political, komane ke political leader apot puai-hedetji, komane ke CM apot puai-hedetji, komane ke MP apot puai-hedet, komane MLA puai-hedet pu alam abangke ladak ke vangve. Athe bisar aron abangke dak ke MLA jongsi bhul det pote lata ingsai nangkokji, MLA komat MLA lo, abangphu doji mati. Non abangke pini labangso abangphu abangke Bidya Sing Engleng. Bidya Sing Engleng abangphu aphansi jongvetji, nelitum kadokave abangphu aphan jongji dei ke. Kechokche komatlo, laphansi jongji. MLA dopik, kadokave MLA aphan le kejongji kali. Apotsi pini labangso Bidya Sing Engleng alangliphan labangso amei pen pajethang atum aphan pensi choningridunlo, sodak pen nelitum ladak hima asar alongri arlo, longri asar apor arni hot thupo, laso apor arni ahot arni abangke nangli suri akam le do sitame labangso kangsai along un-an keprap pen nangchetong pen labangso itum hamphang along, Karbi hamphang along laso itum kachingsai ni aron dokok apotsi chingsai lonang. Itum dak ke kachevong kacharvo keheno, dak ke dhorom party chipupe pin pen itum a-Karbi ante Karbi laso hamphang along isivet ingsamjin pen kachingsai pen ephrang ave kimi atum aphan lason kechokche pu atum, Anglong atum, ni atum, itum ove kimi aphan kethan pon longji apotsi, labang kachechok kachetheng a-platform kalidet apotsi, chechok chetheng longle lapen kosor aphi lo pulo tangte jok ta theng longle, chok longle, labangso so amei arni jongsi komane kosor der aphi ta ladak mei along vangve aphrang jongsi tovar kevang ahut pasiksak, kopine pulo tangte komatsi pasiksak ma, alanglisi adai che nangpo. Athe kechokche abang paning saise ko abangke, nelitum hala kevang bom, kechokche abang pu dak mei along vanglo, kachingsai aphan vanglo pu laso along kevang alongsi tovar pasiksak pulo tangte, alangli jok hamphang asong sitame alanglitum aphansi sodak pen ingsai pon thupo. Lasi dak itum ingsamjin pen chingsai lonang, Karbi ante Karbi apotsi itum Nihang Karbi, Nijang Karbi itum chipu nangne aron ke isivet. Lasi non la rong asar atum aron ketok along sitame, nanglitum chelangtha rong asar atum sitame aron ketok pahuman. Nijang Karbi Anglong atum aphan ke aron lasonsi kipi, Nihang atum aphan lasonsi kipi, laso abang chipu nangne. Athe ladak aron along kitap along ketoksi pahuman, odhikar ke pahuman. Apotsi itum labang chipu nangnelo, apotsi nanglitum aphan ta buchine chunirilo, netum ingsaiji, netum ingsaiji pu laso abang chipu nangnelo, ladak ke nelitum ta Nijang Karbi Anglong pen vang longri 12 pen vang sitame, ladak ke dak hima asar chepathevek alongri asar do, laso alongri asar si kosor denglo, hari denglo, lasi la alangli pensi mo adai le nang hang nangji pu sita, alangli pensi final piji, lapen luplo nang pusi alangli pensi final pi sitame nelitum ta kevang abangke just kacherapdun, session kechipidun, ephrang ove kimi aphan kosonsi kimi atovar than pon thai ma, laso aphan session kipi ansi vangchot, lasi nelitum vang pu sitame nangtum kadokave hamphang Nihang kedo Karbi atum an sitame ning oi-elo, laso social media along pensi neli nangtum aphan pachetaklo, vangpak amat, dak ke netum aphan nangpachini ponpedet, nangpachini ponpedet pu abang nanglitum nangmathathelo pusi ningthe ponlo, lapen nelitum ladak pini hima asar chepathevek alongri asar pen mo apor arni kehot arni along kadokave hamphang masa me choningrilo mo, haso apor ahut arni hotdet pen mo mane aphan ke kedo pale thongtedet tahai mone, sa kedo palele sitame atarik mo ladak longri asar kehot atarik nangtum arjulonglo pulote hadak nangchetongdunpet pusi ningthelo. Lasi neli men Rajen Kathar, neli Nokbari alongri asar, neli Nijang Karbi Anglong pensi kevang, sitame kadokave aphan ta neli ning aklong chorolo, athe mo kevangji aphrang laso arni kehot along Bidya Sing Engleng pen chenglok arloso latum sitame vangpo pusi ningthelo, lapen kadokave hamphang asong atum sitame laso along ingsamjin pen nangcherapdunpo pu ningthesi ningdamthe ta ington pangkolo. Kardom. Mate ladak Karbi Hemtunpi along ingkangni pon amei along, nanglitum Karbi Anglong kapachethang, birta pachethang atum aphan ta neli ahin pen suri suri akardom nangpilo, kardom. Lasi nelitum ladak Karbi Hemtunpi dak Langpher havar amei along, ahem along kachingrum nangkok alamthe lapu helo ho. Isi ilitum Karbi Anglong angkangpi along kachethang phlup aman kedo alangli Engleng, Bidya Sing Engleng sangho alangli aphan labangso keklem dam kedam, keklem kechokche, kedam kechokche, kedo panglor kedam panglor along alanglitum Langpher havar amei Riso Nimso Terang asong pen lapen Usuka asong alanglitum labangso kechokche pu thekdam long kenepdun thek apot alanglitum aphan ta suri suri akardom pisi choro ponlo. Lason thakthaksi asongtin Karbi Anglong hamphang asong do-an atum sitame nepdun thek nangji, kechokche aphan ke kapekengdun thek nangji. Apotsi ansose asongtin atum sitame lason kiri katarlipdunji aphan ta neli choningri ponthu. Lasi ladak Langpher havar amei along, ahemtun along pini kangni pon, halabangso chokche amei along kangni pon alangliphan, hima longri asar, alangli longri asar alongsi alanglitum kosorlo, lasi laso kosor alokot hima longri asar abang ta nelitum aphan alon aron puke isivetlo, Nilip chipu nangne, Nihang chipu nangne, Chinthong Amri ta avelo, aron ke isivet apotsi budi suri akong horang nangpidun nangji pura nelitum aphan nangchehang pon, lasi nelitum nangchetongdun. Lasi laso along neli kadokave Karbi Anglong angkangpi arat atum aphan, song hamphang do-an aphan sitame neli pachini pon kangtung. Athe alanglitum ladak ta do, rong asar amei tangho, kopinene, kara tangho atum lapen ke kra pu atum alanglitum aphan sitame choro ponlo pen pachini ponlo. Alanglitum ta ilitum song chipu pepin pen Chinthong Amri Rongkhang chipu pepin pen ilitum hako pen kevang pon ke itum ke recho aron si che-ot. Apotsi halaso aron nelitum nang anta bi pivi pipe pangbu pipe si van krilo. Lasi laso aron along pulotangte nelitum ke aron ke isivetlo. Muthe chojun choku ahut kecho ahut si abi apan si belek belek chotlo. Sitame non son chokche kelele, kedo panglor kedam panglor, chonghu kechonghi along, mek langno nu langno along, kapekeng pon, kapere pon, kapheleng pon, kangkrung pon kangsai pon along abangke aron ke isivet. Lasi nelitum ta nangcherap nangchetudunlo. Lasi labangso along nelitum kapachini ponji abangke alanglitum halaso dak alangli along longri asar along kosondet aphi tame alanglitum ako thekdunlong, paper media along ta thekdunlong, inut banghini aphan penep thu-etlo pu labangso a-case kepidam. Lasi labangso aphan ta neli pachini pon kangtung, pen aphrang phrang ta neli than pon bomlo, alanglitum aphan ta inut banghini aphan pere pon longlo. Lasi alanglitum so-arlo asong la Women Justice Forum pu atum abang aphan ta neli choningri pon arni set ta neli pachini ponlo. Alanglitum secretary pi aphan ta. Lasi labangso aron along nanglitum ahoklo kenep pon mate kechokche kelele along katarli pon kethek serlo sitame ilitum aron along abang kapivir ponji ansi dokok. Nanglitum isanbak pulotangte thana law and order alongsi pidet titi. Apotsi non kevangji nangliphrang pen abangke nanglitum emethang aron charjap thip nang, pangtang nang. Apotsi dak pu anat ta rong asar do, hima asar dolo, longri asar dolo. Nelitum lason ilitum aron kabisar kakidar abangphu ladak ta nelitum pithir pon bomlo apotsi hodai non pusi neli halaso aron ta pulong. Sitame non kethekdunlong ateng pulotangte alanglitum abang ta isi thana si pikoklo, hala Tisso pine pine aphan abangke ansi media along thekdunlong ateng pulote pekok pon cheklo. Lasi labangso aphan ta neli pachini pon kangtung abangke ilitum laso aron abang ta prapjin pen komat ma laso case kepidam abang che-withdraw damra labangso amonit aphan chevan thura puthot ladak ilitum aron along nanghodai thu asonte pusi nelitum choningri pachini pon. Lasi labangso aron abang pulotangte dak koson nanglerok aphi aro akaprek asa aron along kedam thu pulotangte lake recho aron mate six customary aron si karkan dam mandetpo. Lasi neli pachini pon thu kangtung ke alanglitum prapjin pen labangso a-case ta pachi-uthai damra labangso abang dak pachevan thulong nangji pusi neli pen pachini ponlo. Lasi neli lamthe ke la-ansi ington ikoklo, kardom. Pi longri asar. Pini arni nelitum ramdet chetong nangkok habe haren aduk ave han hang nangkok athe ke lalo non het soluk sodak alam karjulong pen. Lasi itum Karbi hamphang along laso anong nu kosonsi kapavedetji ma, koson keklem pensi ephrang kevang ave kimi atum aphan thanmum pen kapakeng pon thekji ma, laso alam aputhaksi pini nelitum chingrum nangkoklo. Kachingrum nangkok avoiphit ke lalo je non vangbom nelitum pini arni vanghotlo. Bonsitame alangli angtan pen abirta kelong ateng pulote alangli sodet pulo. Lasi non kevangji pho, tarik pho kre arnisi nelitum arni vanghot ponlo. Lasi non laso arni abangke jonghe asai angdeng do sitame amuka ingleng sangho lapen kephorapet ajirpo, ajirpi atum mate la arloso atum pusitame laso arni adok ave ta jonghe asai angdeng do sita laso arni abang nangchetongdun etji aphansi neli ahin pen sodak pen pachini ponlo. Adim abangke Karbi Hemtunpi Havar Amei dak Jilangso si pathik ponpo adim ke, kai adim kai amang alongsi adim arni adim ke kehot ponlo. Langpher Havar along. Pi akhei lapen Karbi Anglong kedo-an atum aphan neli limen lapen neli kur abang nangchethan-ikpo. Neli men abangke Mensing Teron, neli ke Habe akamsi keklem, lapen longri krehini Sar Habe Amei pu-iklo. Lapen ke nelitum ke ladak kevang nangkok alamthe abangke lapulo, je ilitum Karbi atum hako pen ta aron do, itum jat asai keklem kechokche aphan kapakengji pu abangke itum Karbi atum aron do. Lasi lahai kapakengji alongsi nelitum longri asar abang nelitum aphan nanghanglo, lapen nelitum ta hamphang pen vanglo. Lasi laso kevang along kedamtang ason na pu, hala kedamtang ningkan hini aphrang pen nelitum Thengbeng Ingleng lapen Binong Ingleng atum kachoklem akam ason, ili Karbi atum karkli kaphejo adoan along amat barpi barso hem kimdet. Sita alangtum aphan ta aphong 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 khang hangpik anlo. Sita alangtum vangve. Lasi non abangke alanglitum abang ta halaso arni abang nonpu dak hima asar kapathe longri asar abang adin arni kehot ingleng asangho kechokche kelele so akam alam kachingvaiji pu arni tarik pho pu. Laso arni alanglitum ta Thengbeng Ingleng lapen Binong Ingleng atum ta haso arni vang pen itum chopakeng long asonte mepikji. pusi neli ahin pen ta pachinidun. Lapen Hima asar mata pudaklo, jongsi vangve putanglote itum Karbi aron do, horbong arnam sita latum aphan ke halaso arni abang ke pudet anang pusi Hima asar ta ningjepon. Lasi nelitum abang ningkan hini ta soselo alangtum aphan kanghong, sita alangtum vangvedet. Lasi mo halaso arni jongsi Nilip Lumbajong, sar, rong asar, Ngotiar, Hima asar, Habe, Pinpo atum halaso arni jongsi horbong arnam le pudet pusita alangtum methangsi adai abang ke dokokpo pusi neli bangso amei along pen pachinilo. Kardom. Aphrangsi ilitum media akorte atum aphan chorolo. Pini laso ahemphang pini dak Karbi Hemtun along lapu-an apor nangchipidun apot. Lasi pini kehang nangkok alamthe ke lapu helo. Nelitum kedamtang tarik 15 arni, la kedobom alam ke aputhak nelitum gusor pilo longri sar along. Laso gusor ateng pensi pini ladak Karbi Hemtun along kachingvai pu ba chingsai ponji alamthe dolo. Muthe laso pini asai angdeng abang chun-o-edet ajoine ke lapu helo. La ilitum lamki kedokok abangphu Bidya Sing Engleng alangli kesodet pu ajoksi, a family atum nang ghoti dolap pu ajoksi pini abang, pini nesi arni kaprek si kehot pon thulo. Lasi ilitum solangdo Karbi arat chinilo. Laso alam ke ajok pini ilitum kadokave solangdo Karbi arat si katherak nanglo. Itum dak a-Karbi, Karbi Anglong a-Karbi det kali, hong kedo angtan a-Karbi det kali. Bang aso atum an tame ekeng nek choi ason dolo. Athe itum ke ako la chethandak alam lo. Lahai so asuti bal lamki lamphong ba ot langno mek langno lahai lo puti itum ke ahokpet bisar kindar hako aron mena dokok apot. Lasi laso customary law kapangtangji aphan ke lake itum anuttin a-obi itum ba hemphang asong atumsi arpu dolo. Lasi asontin masi itum law and order along damjui pute lake itum customary law ke lake kapangtangji ta thang ajakong avedetpo. Lasi laso customary law pangtang alongsi nelitum pini Langpher Risum Chat Teron lapen Usuka atum chelangsi laso kusor pi pen pini laso bisar nangji pu angdeng an vanglo. Muthe asai jokje kesodet ajoksi pini labang chunpon pitelo. Lasi kacheplang atum cheplanglo. Muthe kacheplangdet ajok ilitum non kevangji ove kimi atum. Athe anuttin ta non along ke social media ot. Arta kedo atum ta ot, arta kave atum ta ot, lapen sarru sarphu atum ta ot. Lasi lahai mek langno ot langno ajongsi lahai social media jarpre pute itum a-obi atum konatlo mo kedampo ke. Konatlo kethirpo ke. Kacharli nangji, paprang dun nangji ahut jongsi lahai avive klangrong pute itum aman konatsi dolang Karbi aman. Nanglitum non chipu-ik tha. Konat amansi dolang. Pini ha kaprek kaprek ahavar pen iphan ajo phir tame phone nang call ji. Lahai alam pen ang nek choi ji. Lake non neli det kalilo, lake kaprek kaprek a-Karbi atum ta lapuson si phopo. Lasi lahai laso aron pulote ilitum ke ahok lo, so asuti lo, ba huni kan pu asonsi matha nangkokpo. Lasi lahai kapadamdeji aphan pute bisar kindar aron ke itum ke klemvek nangpo. Lasi laso alamthe abangke kadokave solangdo Karbi arat aphan anta nelitum keklem kedam along ke nang support dunlo pusi ningthelo, kardom. Non abangke ko-an tarik lo kapathik ke? Mo pen longri asar atum pen pulo, non kevangji Phre achiklo tarik 5, niphai 5, porphai 9 baji 10 la kai ateng. Jongsi vang-edet pute nanglitum pen ako pini step kedengji ason. Laso step kedengji ke lake longri asar atum pen la non chepahemphu ponpo. Lasi lahai kedeng along abangke itum customary law aron ateng pensi dampo. Lake nelitum jongjong ba asong pen le nelitum klem pondeji puke kalilo. Isi phere meme abirta ingnar pen methan kachelang selet puke sarlamthe asonsi pamanlo. Bonta kachepatar-i lapen lam paipo asonsi pamandet. Bonta ahok lasonsi patovi ajo porphai 1 ra minute 10 apor Lakha 22 Sarupathar constituency keparlo Pator Singnar arong amekar Sondon Singnar ahem ingnam pen kevang a-ingnar ahem tongpon raisi ahem parak pithang anpinlo. Lasonsi kephovek ahemtun atum pen nangkapachinidun ateng ke ingnam pen kevang a-ingnar ajo apor kevang pen hem kepangreng amethan ingnar kevang pen kang-okdun aret ingnar aphi nangchirui phitsi methan abang hem arlo nanglutchok amat ingnar abang ta nangkarplungdunsi hem ke nangtengkheng loklo pusi nangthan pachini do. Lapen anparta me kebe prong apalong sitame ingnar tong tekang railo sitame kopai kemebik ajok monit ke thang thelang pusi nangpachini do. Lapen tongsekot pen ingnam raikom saikhi atum aphan sitame birta palisi adim aklong an nangpali pusi pherangke atum aphan nangpachini dunlo. Lapen kephovek ahemtun SGB Sondon Singnar sitame non apor kesung thektik si dolo, lasi prapjin pen local MAC Kadom Terangpi lapen BDC Chairman Simon Rongphar, Board Chairman Silarson Rongpi atum aphan sitame nangrap vektha pusi kachiningri pon. Bokajan pen nelitum apherangke Muhiram Teron nangkelo birta, News Report, Public TV, Karbi Anglong. Ajo 0 apor kopi kosonsi labangso ahemtun along army hini la nangketengkheng longlok? Kardom, nelimen Sondon Singnar, neli Pator Arong SGB. Patuve baji 1 minute 10 apor neli hem ingnar abang vangsi nangtengkheng detlo. Labangso katengkheng ke lasonlo je baji 1 minute 10 apor halapu tovar nangvangbom vangbom ahut ingnar methan abang ing-udun arat amat, nelitum ne methan abang hungbom ta kroikre amat methan abang nani cheserep lo ma ingnar abang direct abang ma hem abang nangtengkheng detlo. Labangso katengkheng ke labang ke nelitum ajo kesang angden si purilo. La batai hini nangkatengkheng pen ke nelitum arpong abang ke avek detlo. Labangso arpong kavedet abang ke nelitum kave aphutang amatsi nangpaphu detlo he. Labangso aphutang ke pen abang nelitum abisnat abang ke kachitevar amatsi ingdoi tekang rai asonlo, tame nelitum abang ke chiterek thekthelo, thu thekthedetlo, osomar pen lapusi, oso pensi chebar chom lapusi dorelo nelitum ke. Jitia angnar chiterek det aphi ansi nelitum abang ke dak pen thursi nelitum chiterek thekchitlo. Kadokave monit pini labang ke thangthelang. Monit abang ke thangthelang, ahokpet apot arnam kanghon pen monit abang abang thang nangpaphu ave. Tame nelitum abang asapso kesung phudetlo. Lasi Forest Department aso aphan neli chiningri kangtung labang helo. Je nelitum aphan labangso marat api abang ke nangraikom dunji aphan abang ke Forest Department aphan so chiningrilo. Lapu nelitum aphan alangtum nangrai ingde pote nelitum kesungsi phobompo, rong atum ke phobompo pusi nelitum nelihin pen ke chiningrilo. Lasi Forest Department aso abang ke la marat api abang ke nangkeraikom dunji bat kachelangji aphansi nelihin pen chiningrilo. Nang ahormu kipi je lason kan ahok dun? Neli hem ahormu abang ke ahokpetlo, la kebibi bisnat abang ke ingdoi tekang, nangdoi tekang railo, kebibi bom bisnat abang doi tekang railo, lapen abang ke arpong hinolo, lapen abang ke isi hini lapu asapso dolo lan vel he. Tame baranda vung tekang railo, tin abang menang hinolo, lan velo ta kahino abang ke, kaprek abang ke, do ke kali, pen monit aphan ta thang akiro ave. Nangtum ahin pen la Forest Department atum aphan birta pilo ma? Nangchingrilo ma? Forest Department aso aphan nelitum birta pilo, abang ke vanglo, asapso derchet pen vanglo, anta nangle ke nanglelo, pen nanghumri tekanglo, lapen chingki chethan longlo. Forest Department atum kopine nanglitum aphan nangkechak kang ason? Nelitum aphan nangkechak kang abang ke Forest Department aso ke penlo je nelitum ta nangpinipo laso ke pulo nangmunthi tekangpo ba kam klempo pusi pu tekang he. Nangchiro iklo, kardom, nelimen ke Langdosi Teronpi. Neli hem Nangli ke dak ahem ari? Dak ahem ari pilo neli ke. Ke la neli hem asor kaningje alam anlo la lason helo. Kepho ke he. Oh, neli ningje o ke thekthe sita, ha? Nanglitum me kejang apisi la ingnar abang ke bang iko nanglitum koson pensi kachepajok? Nelitum abang ke bang la ingnar atum nangpalangno tekang pen aphi damjui ansi nelitum ke mane dak dovet dothinglo. Ta mane arki angdet ajat apa isi detlo nelitum chechak lunpo ajalo. Ansi la. Nanglitum la hong along sok lahai hui kebi do ma? Oh, do-e. Ke la sok ke phangno tekang ma? Oh, phangno tekang mane lapu pakrep chot anvet. Oh, ako neli nangchiningri kang, oh, hem ta phalangnolo barenda hahui anta arpong di kabebe. adim arpong anta phalangno kanglaklo. Lalo anke neli choningri kangtung lo la Arleng the aphan MAC aphan choningri kangtunglo je nanglangtha, ningtha nangraptha. Jo hem anta, arpong anta avepin iklo. Ke phalangno kanglaplo lasi.